Tanyoe na tameurumpok ngon Nabi? Hana. Rindu nggak melihat wajah Rasulullah? Rindu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tiada Aku utuskan akan engkau, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat untuk sekalian alam. Lat batat, kayèe batèng, ulat pacat, cangguek purèng, beureujuek cong-cong, beureujuek balèe, kah-kah. Loh, aneuk peurunoe. Seucara nur soe awai lahé Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Awai Nabi Muhammad. Seucara jasad soe awai lahé Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Bandum-bandum geuciptakan daripada nur Muhammad. "Laulaka, laulaka ya Muhammad." Seandainya kon karena gata, wahai Muhammad, hana lôn ciptakan langét dan asoe bumoe nyoe. Geukheun dalam saboh nazam. Ha, tho karang nunggu umi droe ku. Deungoe beugöt. Mumat beukong. Bèk rubah. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntèe hana. Seungkira hana Nabi Muhammad, alam ngon geutanyoe ka teuntèe hana. 655 thôn lheueh Nabi Adam lahé Muhammad. Wahé ayah seureuta bunda, adék nyang dara seureuta peumuda, ingat hai intan keu jasa Muhammad nyang bri syafaat uroe kiamat. Bri syafaat uroe kiamat. Hai. Soe nyang syafaat geutanyoe? Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah biôk bunoe nyang tinggai, eunteuk barô tapeugah nyan. Bunoe nan Nabi Muhammad bak watèe geupeunikah Siti Hawa ngon Nabi Allah, watèe geupeunikah geumeuseulaweuet 1000 goe. Oh, ka 1000 goe, oh, 10 goe. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Barô geupeuijab kabul. Maka nyan keuh nyan asal mula nama Muhammad. Ka, watèe geuciptakan Nur Muhammad, nyan barô tacok. Watèe geuciptakan Nur Muhammad bak sulbi Nabi Allah Adam, hinoe geuduek hai? Hinoe. Hinoe, hinoe, bak sulbi. Watèe geupeuduek bak sulbi Nabi Allah Adam, Nabi Muhammad, Nur Muhammad, ubena para malaikat ilikot Nabi Adam mandum. Jingeuk Nabi Adam. Cukôp lagak. Ubena malaikat ilikot geusaksikan Nur Muhammad, geusaksikan Nur Muhammad. Geutanyong bak Allah, "Ya Rabbi, peue jeuet malaikat ilikot lôn bandum? Pakon han geujak ukeue?" "Adam, bak sulbi gata Nur Muhammad." "Ya Rabbi, neupinah keudeh Nur Muhammad beujeuet lôn ngieng." Geucoklah Nur Muhammad geupeuduek hinoe bak dhoe. Watèe geupeuduek bak dhoe, ubena malaikat ka ikeue mandum. Ubena malaikat ikeue mandum bangeungieng bak dhoe Rasulullah, oh, bak dhoe Nabi Allah Adam. Ha? Bak dhoe Nabi Allah Adam. Ha? Bak dhoe Nabi Allah Adam Nur Muhammad. Hanya geukheun lom, "Ya Allah, lôn hana lôn ngieng. Kiban cara kungieng? Mujong boh idong hana." "Ya Allah, neupinah permintaan kali nyang keulhèe beujeuet lôn ngieng, ya Allah." Geucoklah Nur Muhammad geupinah hinoe bak ukèe. Nyang keujeuet Nabi Allah Adam watèe geungieng ukèe, "Marhaban ya habibi wa qurratun ain, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban, marhaban, marhaban ya habibi. Selamat datang kekasihku, engkaulah cahaya mata, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pat nyan. Lam adzan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Marhaban ya habibi wa qurratun ain. Ha. Maka sunat sigohlom adzan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Meunyoe ureuëng sampéng geutanyoe nyang beda mafhum, hana sunat di ureuëng nyan. Hana dawa. Itanyoe ata droe tapeugah. Ka, pat teungku sunat kheun innallaha wa malaikatahu sigohlom adzan? Bak watée asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya marhaban ya habibi wa qurratun ain. Ya. Allah tidak akan membutakan mata hatinya. Ha, han geupeubuta mata hati ketika geutanyoe mengusap ukée geutanyoe hinoe bak mata geutanyoe, akan trang mata geutanyoe dan mata hati geutanyoe. Maka teuguwoe linto, peue takukheun teungku teuguwoe nyan, "Marhaban ya habibi, selamat datang kekasihku." Bak pintoe, peue takah kan ka seumé keupeue? "Wa qurratun ain Bang Ali kekasihku, engkaulah ayah anakku." Bèk neuk usah mata keunoe. Pat, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan lagi. Peue na faedah meunan barô ureuëng lahé Nabi Muhammad. Maka sunat boh nama Muhammad. Muhammad. Nah, teungku bijék nan Mus Mulyadi, nyang payah kutanyong bak bu pakon. Hai, ilôn na seujarah droe keu Mus Mulyadi, na teupeu. Keulahiran lôn thon 70. Ha? Watée hideh lam akte lôn thon 80. Aléh teuh nyang beutôi hom. Pokoknya lam akte 80 kan. Droeneuh Abu keupeue neuboh nan lôn Mus Mulyadi. Tahu kah? Na ka teupeu droe keuh. Di atas pentas safari, itu ada penyanyi keroncong namanya Mus Mulyadi. Ingat nggak? Maka nan lôn ngon kah tapadu di ateueh saboh mimbar geupeugah, di ateueh saboh pentas. Mus Mulyadi nama ayahanda Safari. Mus Mulyadi As-Safari. Nyang keunan dasar nan lôn, mai lôn hai meulagu lé Jakarta deh, maka kuwoe keunoe ku Abdul Beto keudroe. Ya, kan? Umi dan ayah sekalian, maka nama itu sangat bermakna. Watée taijab kabul, watée bak KTP, mandum na makna nan. Watée Nabi Allah Adam geupeuturi bandum-bandum kayée nyoe kan geuboh nan bak mamplam. Bubak lom. Bak jambée, bak giri, dumpeue geupeuturi. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, summa 'aradahum 'alal malaikah. Qala anbi'uni bi asma'iha." Peurunoe lé malaikat. Ha? Nyan bandum-bandum na nan. Nyang keujeuet bék tapeugah lé geutanyoe hana nan. Na nan. Dek tanyong gob, "Nama kamu siapa, Dek?" "Apalah arti sebuah nama?" Geuntut. Ah, nambung peugah. Ha, ka. Tawoe lom keunoe. Nur Muhammad na pernah geukeubah lé Allah bak nabi-nabi. Malée nabi padum droe? 25. Rasul 25 cit. Nabi geuwahyukan lé Allah memiliki ummah. Rasul, ha, berbeda rasul dengan nabi. Oh, nabi, salah. Nabi berbeda dengan rasul. Rasul itu memiliki ummah dan diwahyukan oleh Allah. Ha, kan? Kemudian meunyo rasul, meunyo nabi, jumlahnya 124.000. Meunyo rasul, 25 droe. Kiban geukheun? 124.000 panghulée dum manusia. Mukjizat geuh bermacam lagée beutaté, wahai saudara. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen leungkap lam donya. Nyan, hana kutarek lé. Meunoe, bèk le that dalam lagu, ya. Ka. Jadi, rasul jumlahnya 25 orang. Dalam sulbi para nabi dan rasul itu, na pernah geukeubah Nur Muhammad. Nabi Allah Nuh, padum ploh uroe di dalam pruet eungkôt? 44 uroe. Yunus, ya? Yunus peunoh. Yunus. Nabi Allah Yunus 44 uroe lam pruet eungkôt. Tapi gobnyan hana wafeuet lam pruet eungkôt. Pakon? Karena Nur Muhammad. Ka. Kemudian, di dalam sulbi Nabi Allah Ibrahim pernah singgah Nur Muhammad. Bak watèe inak teut lé Raja Namrud Nabi Allah Ibrahim hana cara. Hana cara inak teut. Ipike kiban cara teut Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim ka panik dan ka mumang apui ubé raya, hana idooh teut Nabi Ibrahim sayang geuh. Geujak bak Azar ayah geuh. Yah, na dooh teut lôn droeneuh. Hana kutu'oh. Meunyoe kujak, dong lôn tutong, peureulèe tutong kah mantong. Man kiban cara, neupakèk gando pusu. Pusu raksasa. Lam saboh tapak geupeugah, jih peunan, panah. Neugantung lôn inan, neutarek ramé-ramé nyan. Jeuet, peugah pusu. Lheueh geupeugah gando, siap, ciplup lam apui Nabi Ibrahim. Duek ju. Ha, lheueh geuduek. Sampai maté apui. Apui maken Nabi Allah Ibrahim lam apui nyan maken raya. Rupanya bak binéh apui na awak Ayub. Neuteusoe Ayub apui. Neuteusoe Ayub. Cicak putéh. Maka meunyoe lam gampông meunyoe na cicak putéh nyan payah poh aju. Ipeupake ureueng rata lungkée, ipoh, poh, poh, inan. Raya aju apui. Abéh apui, Nabi Ibrahim teuduek di dalam apui, lam ngeue apui, dan hana tutong sapeue karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad itu sebagai rahmatan lil alamin. Mi dan ayah sekalian, jinoe tangieng teuk, geuutuskan Nabi Muhammad untuk merubah peradaban jahiliyah menuju peradaban Islamiyah. Tangieng uroe nyoe, lam gampông neungieng ék ôk kleu'ék-kleu'ék ôk, pakon? Padahai jahiliyah hana lé uroe nyoe. Ka geuhapus watée Nabi Muhammad geuangkat jadi rasul. Hana lé. Ureuëng jahiliyah mereka hidup berkelompok. Mereka hidup berkelompok, bertahun-tahun mereka hidup berkelompok. Nyoe jahiliyah. Dan identik mereka dengan mabuk-mabukan dan perzinaan dan judi. Judi ureuëng jahiliyah hal biasa. Poh mupoh hal biasa, zina hal biasa. Alheuh nyan nyang keu seulanjutnya, apa, namimah adu domba antara sesama hal biasa. Pakon? Karena mereka hidup berkelompok. Nyan ureuëng jahiliyah. Uroe nyoe geubeudôh Nabi Muhammad, watée geuutuskan Nabi Muhammad, kita tidak boleh hidup dalam berkelompok, tapi mari kita hidup di dalam berjamaah. Meunyoe lam gampông mantong udeb meukeulompok deungku, nyoe leubeh brat jahiliyah uroe nyoe ketimbang jahiliyah awai deungku. Jahiliyah awai, orang yang sedang mencari kebenaran. Kekosongan kepemimpinan 600 thon. Lheueh 600 thon geuangkat Nabi Isa. Tan lé agama sinoe di donya, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Pakon jiseumah patong? Karena bangai 600 thon kekosongan kepemimpinan. Saidina Umar bak watée geuteurimong surat Taha dari adindanya, "Taha, ma anzalna ilaikal Qur'ana litasqa, illa tazkiratan liman yakhsha." Langsong geuseutôt Nabi geumeuiman. Pakon? Geumita keubeunaran karena keubodohan pada masa itu. Soe teuma nyang intelektual pada masa jahiliyah? Abu Lahab, Abu Jahai. Abu Lahab sikrek balok, sikrek balok Abu Lahab. Abu Jahai intelektual, jenderal. Lam gampông meunyoe na sidroe Abu Lahab, hék teuh. Teungku. Geuchik geupeutrön langét, teutap masalah. Teungku Imum geupeutrön langét, teutap masalah. Pakon? Udeb meukeulompok. Desya lam gampông ureuëng carông apabila han jitem duek pimpinan. Hai, peugah bak droeneuh. Abu Lahab ngon Abu Jahai seuni peujuangan Nabi Muhammad. Bayon. Ilong meunyoe teunak lôn, teunak balah keu geuchik. Bèk duek geuchik. Hana geuchik. Keu Teungku Imum, meunyoe teunak lôn, teunak ayah jih. Hana payah Teungku Imum. Bah meunan keudeh. Abu Lahab lôn peugah bak droeneuh masa peujuangan Rasulullah. Abu Lahab nyoe abah ubé abah bukôm. Apa deh? Bom, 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 makai yub, makai raya pun Abu Lahab. Nyang proh-proh rot yub soe? Abu Jahai. Nyang ikot kajian majlis ilmu Rasulullah nyang keu Abu Jahai. Iduek lam kajian Nabi. Imita salah Nabi. Tapi hai teumé, hai teumé Nabi teutap salah. Abu Jahai. Dan bèk neupike ureuëng nyang sayang keu geutanyoe jeuet keu ngon salah. Kadang-kadang ureuëng nyang beungèh keu geutanyoe, ureuëng nyan bantu geutanyoe. Hai. Abu Lahab peubaté lahé Nabi Muhammad bukon. Geujak Suwaibah. "Abu! Peue? Aneuk kamoe ka lahé. Teupeu aneuk, aneuk Abdullah. Bahagia that lôn. Uroe nyoe kah kupeumeurdeka. Karena kusambot uroe keulahiran aneuk kamoe lôn." Kok sayang keuh? Tion bulèe duroh bak jaroe aneuk kamoe lôn, nyawöng nyang akan berhadapan. Uma gawat that, na sayang Abu Lahab keu Nabi Muhammad? That brat sayang keuh. Bacut, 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 bacut perjalanan Nabi Muhammad. Bak watèe Nabi Muhammad ka rayeuk, ka meuri deuh Nabi Muhammad. Sampai geudukong Nabi Muhammad bak watèe peuék batèe Hajarul Aswad. Watèe peuék batèe Hajarul Aswad, aneuk kamoe lôn ka peuék. Nyang gak kan kamoe lôn. Sawai jak meuseujid, nyang keu nyan, sawai jak Baitullah, nyang keu nyan nyang ureuëng nyang beutôi. Ureuëng jahiliyah mantong meuseujid jiakui göt. Uroe nyoe ureuëng lam meuseujid meulhong. Peubuet dah meulhong meuseujid. Meunyoe teungoh jeuet ketua BKN panitia, aku jeumoe jak seumayang jamaah. Watèe ka hana lé, ka hana jak lé. Peubuet deungon nan, peubuet kai tu. Krek. Ureuëng jahiliyah mantong jiakui Baitullah nyan teumpat keubeurkahan. Jadi bak watèe tamong Nabi Muhammad, nyan nyang peuadé geutanyoe. Geupeuék batu Hajarul Aswad kon deungon keulompok, deungon berjamaah. Mari kita hidup berjamaah, jangan pernah kita hidup dalam berkelompok. Hinan bangga Abu Lahab, aneuk keumuen kèe. Aneuk keumuen lôn, ék beudamé ureuëng ka dap barô darah. Bangga Abu Lahab. Pajan hana bangga Abu Lahab? Watèe 40 thon Nabi Muhammad geuproklamirkan, "Saya diangkat menjadi rasul." Muhammad, ci beuet aki wie. Geubeuet, ka beuet siblah teuk, ka peucéng-céng lôn. Sabab geupeugah treun mi'reuet. Man ék nyoe ka mi'reuet gata meuhang patéh. Nyang tiep Nabi Muhammad, nyang peurintah malam serangan subuh, serangan subuh yang dipimpin langsung oleh Abu Lahab sendiri. Ureuëng nyang sayang keu Nabi, ureuëng nyan nyang tiep Nabi. Abu Jahal, Umar bin Khattab habéh beungéh keu Nabi. Pat nyang meurumpok Nabi, keu dagu. Pat nyang meurumpok Nabi, keu dagu. Habéh beungéh keu Rasulullah. Tapi ban geuteumé surat Taha, watèe lheueh geubaca geutanyong, "Di mana Muhammad?" Bak watèe geutamong Islam deungon doa Rasulullah, dua droe ureuëng nyan, "Ya Allah, neupeutamong dalam Islam supaya Islam itu kuat." Watèe lheueh geutamong Umar bin Khattab dalam Islam, dan akhirnya baru dakwah secara jihar. Hana lé sir, pakon? Kana singa. Kana singa padang sahara, kana singa dalam Islam kekuatannya. Akhirnya Umar bin Khattab, uroe nyoe, tion duroh bulèe Muhammad Rasulullah akan berhadapan dengan lôn. Kuyut bandum ureuëng. Nyang keu jeuet bèk tapike lé geutanyoe, ureuëng krek lam gampông, gohlom teuntèe ureuëng nyan jeuet keu lawan geutanyoe. Sayangi dia. Ureuëng nyang peuék-peuék geutanyoe nyang teumpat hai, keuchik, peugah bak droeneuh. Tim ses droeneuh uroe nyoe jeuet keu lawan. Ilôn kan keuchik inoe peugah keuchik gampông lôn. Ipike gaji keuchik nyan lé jeuet bagi-bagi. Jeuet keulawan, hana ideungoe program lôn, hana ideungoe program. Ha, kon ya. Hai. Pak Dewan, jeuet keulawan di Meutheh Meubeude. Ilôn lôn kungieng nyan, sabab neukelompokkan geutanyoe. Itanyoe gob le dan neupike, ha, keu rakyat neupike. Neupike, hana toh pike pakon. Atai ka meunyeungeuk, filong. Pudawi. Setiap ata meunan meunyoe ureuëng ikhlas, tim ses nyoe teutap karena Allah peue nyang geubeulaku. Ka, tawoe lom keunoe. Maka, meunyoe lam gampông, meunyoe teunak lôn kuteunak balah, bèk duek cit. Meunyoe teunak Teungku Imum kuteunak balah, bèk duek Teungku Imum. Leubeh gèt jok keu gob udeh. Hai tuan ku. Teutap. Kiban cit, Nabi Muhammad sendiri, jipupo batèe ateueh ulèe, tetap beliau tersenyum. Inilah sebagai seni dalam perjuanganku. Nyang bèk lé geutanyoe buet jeuhet dalam kepemimpinan geutanyoe. Kalau ikhlas, bandum-bandum Allah akan geujaga dan geurawat geutanyoe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, peureulèe tanyong. Teungku Imum na hak peugöt pengumuman tiep watèe beuet? Pengumuman, pengumuman, malam nyoe na beuet. Hana jak-jak di balè. Pengumuman, pengumuman. Hai meutuléh ka pengumuman teuma. Malam nyoe na bot. Kon beuet lé bot. Hai meutuléh na hak, hana payah peugöt pengumuman Teungku Imum. Sabab beuet nyoe fardhu ain. Oh, adapun ka geupeugöt lé Teungku Imum, berarti geuminta pahala. Ya. Hai. Oh, ne rot. Hai. Ureuëng maté, ayah maté, soe nyang hak teumanoe? Aneuk. Aneuk. Kon Teungku Imum. Nyang maté, ayah maté, hak aneuk nyang teumanoe. Teungku Imum, "Pu, ayah lôn ka maté." Maté ayah lôn. Nyang ban bangai nama ya. Ka meuninggai ya. Ha, meuninggai niat teumanoe ayah lôn. Hai kuat teumanoe ayah kah. Na desya Teungku Imum? Hana. Oh, adapun tagak teumanoe, minta pahala. Alèh nyan lé teumanoe, beungoh mantong péng jok. Taweuet punggong ureuëng maté, beungoh. Teuh deungoe. Saboh moto daerah 50 ribèe gurèe. Beuneuteupeu. Teungku Imum kupeugah bak droeneuh, uroe nyoe bèk na reuncana rugé punggong gob teungoh udép. Abéh neuh. Pajan neuteumé rugé punggong ureuëng watèe ka maté, jih cukéh hana beungèh ilèe. Teungku Imum tapakèk èk rugé punggong ureuëng maté sagai. Hana. Hana payah. Teungku Imum nyoe ureuëng nyang geupeumulia lé Allah. Geubeudôh bak geutanyoe, geujak peugöt, geujak peulaku, geutanyoe geujaga, geutanyoe geurawat, geutanyoe. Nyan nilai ibadah nyang geupeubuet nyang kon saboh keuwajiban, kon le that gaji. Hana le gaji, aja udara kai pangkah mandum. Gaji dua peuet, 600 ribèe. Dua peuet. Ha, kan? Gaji Teungku Imum 600 ribèe. Ubena punggong ureuëng maté bak jaroe kat nyan mandum. Geucedang pajoh bu geucium lé èk mada jadi jaroe. Ya. Tapi nilai ibadah kat nyan tiep rayeuk. Nyan teubeungèh Teungku Imum na mu'oh teu'oh pih. Teuh maté yah dah geuh nyan aja. Teungku Imum lôn keuneuk meukawin hana ngon kulom. Nyoe keuneuk meunikah Nabi NA ka peungeuh lé Teungku Imum. Teugeue moi toh jok péng. Beungoh, hai teuh bèe teungoh laju péng. Hana mu'oh saoh pih peukadeuen. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Ureuëng jahiliyah identik dengan keulompok. Lam gampông meunyoe udép keulompok jahiliyah modern. Dan hék tabina jahiliyah uroe nyoe ngon masa Rasulullah pun padé. Pi jeuet neupeugah meunan Teungku, intelektual le that inoe. Abu Lahab hana ramé. Aneuk muda nyang han sép pikeran nyang keu nyan ipeugah keu Abu Lahab ubak droe. Nyang piep-piep sabe nyang mata meubalek-balek inan. Nyang keu nyan ipeugah keu nyan. Lam gampông dua droe jeuet nyang model Abu Jahal, nyan reuloh gampông Beuneupateh, rayeuk keunoe-keunoe, keunoe-keunoe, rayeuk. Lagèe grok-grok keunan. Nyan ureuëng nyan leubeh jeuhet daripada Abu Lahab. Abu Lahab nyoe seubeuna jih hana jeuhet-jeuhet that, pakon keunan ayat tabbat yada kan. Di Abu Jahal maté dengan teupanggang. Abu Jahal. Tapi Nabi Muhammad beliau sikapi dengan hal yang baik. Hana beungèh-beungèh geuh. Watèe beurangkat hijrah Nabi Muhammad dari Makkah menuju Madinah, bukan beliau senang, tapi beliau menangis bagaimana tentang keadaan orang-orang yang pernah bersamaku dulu. Geubeurangkat siat, geujak minah, pakon? Karena cita-cita Nabi Muhammad untuk geuseulamatkan ureuëng nyoe bandum-bandum. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh, cit rata sagoe, ya. Sabe-sabe lam pidato ureuëng nyoe geupeugah kiban cara ata si chip, Teungku. Seubeuna jih ata lahé ata nyan ureuëng nyoe chip lam gampông, keumudian meulho ureuëng rata lungkie, diakibatkan dua. Gadôh nikmat dan kasih sayang Allah lam nanggroe nyoe dua boh peunyebab. Abéh nyoe tatôb lôn peugah bak droeneuh. Bék ilée neuwoe neudeungoe nyoe biôk teuk. Pakon lam gampông keuaék-keuaok? Pakon lam gampông antara peumimpin gabuek ngon rakyat, rakyat gabuek ngon peumimpin, alheueh nyan lakoe binoe ék ôk sabe-sabe? Pakon rezeki hana beureukat? Dua boh peunyebab geucabot nikmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Neupatéh bék? Hana peue ék lam meulasah jak peugöt gampông. Sabe-sabe gabuek tok gara-gara ikirém péng lé presiden keunoe gabuek ureuëng rata lungkie. Kon gawab péng gabuek, droe dan siakai. Pakon gabuek? Nan teugon lôn jaweueb uroe nyoe. Bandum-bandum deungon keuzaliman nyang geutanyoe peubuet. Allah geusayang keu geutanyoe, geupeutamong lam syeuruga lé Allah geutanyoe deungon kasih sayang. Kon geupeutamong syeuruga lé Allah ngon ibadah. Dum ibadah geutanyoe hana mupat pih. Teungoh-teungoh taseumayang, ka teuingat deungon keumulôh teungoh seumayang, Allahu Akbar. Na nyang krek akai teungoh seumayang, beudeh. Allahu Akbar. Inna salati wa nusuki wa mahyaya. Ibnu Ma, adek ka ipo, ka preh tadi, beuh. Lôn seumayang kutumbok, beuh, ka preh, beuh. Lam seumayang brok akai ureuëng, luwa seumayang. Beh lom. Lam meuseujid ureuëng meulhôi, luwa meuseujid. Jeulaih. Bèk sa-sa, pakon nanggroe nyoe sabe ék ôk. Padahai nanggroe nyoe keudubah para wali Allah. Padahai nanggroe nyoe keudubah para syuhada. Nanggroe nyoe sebagai seuramoe Meukah. Pakon ék ôk rata gampông? Nan teugon. Lôn ka lôn teumé saboh jawaban. Ada dua penyebab. Yang pertama, penduduk negeri ini berkekalan meninggalkan salat lima waktu. As-salatu imaduddin. Salat itulah merupakan tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Soe nyang peudong seumbahyang, nyang keuh nyan ureuëng peudong agama. Wa man tarakaha faqad hadamaddin. Dan ureuëng nyang tinggai seumbahyang, ureuëng nyan reuloh agama dan ureuëng reuloh bansa. Lôn terjemahkan dan lôn tafsirkan. Bèk neuwoe deungon. Nyang jareueng jipeugah lé teungku-teungku laén bah lôn peugah malam nyoe. Teungku, padahai aqimis shalah, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu bisa menegakkan keburukan dan kemungkaran. Tapi ureuëng mantong krek akai, pakon teungku? Peugöt meulasah ubé raya, peugöt meuseujid ubé raya, ureuëng hana lam meuseujid. Uap asoe nanggroe tinggai seumayang. Saboh riwayat. Ketika Nabi Allah Musa geubeurangkat dari saboh nanggroe bak teumpat droe geuh, peurintah Allah untuk musafir. Bak watée geumusafir Nabi Allah Musa geupiôh bak saboh nanggroe cukup lagak. Nanggroe nyan asoe nanggroe begitu hidup mereka damai. Hana paké-paké, beda pendapat sebagai rahmat. Adoe aduen gét, pemimpin dengan rakyat gét, gét that-that laju. Lagée nanggroe pada masa kerajaan Iskandar Muda. Lagak that-that. Alheuh nyan boh kayée begitu ranum, begitu indah. Bubena boh kayée na yum mandum-mandum. Alheuh nyan penghijauan, ié lam krueng jeureungéh, ié krueng juli jeureungéh. Lagak that-that ié. Nabi Allah Musa berencana, "Lôn hawa lôn nak tinggai hinoe." Tapi Allah hana geuizinkan, "Musa, gata bék cita-cita tinggai lam nanggroe nyoe. Beurangkat, karena misimu belum selesai." Beurangkat Nabi Allah Musa. Geungieng nanggroe nyan begitu indah. Bak watée sithon keumudian Nabi Allah Musa geucok geuwoe rot jalan nyang pernah geujak, hana geuwoe rot laén. Pakon? Karena rindu ingin melihat negeri yang begitu indah setahun yang lalu. Tapi bak watée geubuka geureubang nanggroe nyan, ban geungieng phon geursang. Asoe nanggroe lam judi maén chip. Rata lungkiek maén chip. Hah? Rata lungkiek asoe nanggroe uroe nyoe peuudeb riba. Rata lungkiek. Rata lungkiek upat namimah antara sesama. Ureuëng deuk-deuk droe, péng na tapi hana beureukat. Kata, "He Nabi Allah Musa, pakon nyoe?" Alheuh nyan ié lam krueng ka dho, boh kayée hana yum lé, dum boh kayée tapi hana yum lé. Na teuingat meurosa boh dien 2000 sikit saboh. Tabeue abdua culok. Boh dien. Alheuh nyan boh rambot meunyoe tateuoh cakeuh awak meukat, 15 ribée 3 kilo teungoh ibi. Mangkon 4 ribèe sikilo, 3 ribèe teungoh yum sikilo. 3 kilo teungoh ibi. Pakon? Hana lé yum. Ie lam laôt, kemudian ie lam krueng hanjeuet lé sebagai sumber kehidupan. Ie hana göt, kemudian ureuëng asoe nanggroe, ék, ôk, saboh gabuek, panik geutanyoe udeb uroe nyoe. Panik geutanyoe udeb. Ha, diakibatkan peue? Tahe Nabi Allah Musa. Karena Nabi Allah Musa, wa kallamallahu Musa taklima. Ya Rabbi, lôn hana lôn teupat tanyong, ya Rabbi. Pakon nanggroe nyoe lagèe nyoe sithon nyang ka u likot lagak that-that? Musa, tahu enggak engkau? Bak watèe gata baroe jih lewat sithon rot noe, sidroe aneuk muda dilewat rot nanggroe nyoe. Teuma peue tabuet aneuk muda nyan? Di aneuk muda nyan jisinggah siat dan dibeurangkat lagèe gata beurangkat. Peue kesalahan aneuk muda nyan? Aneuk muda nyan jih si tarik salat, ureuëng nyang tinggai seumayang. Bayangkan ureuëng nyang lewat rot gampông geutanyoe tinggai seumayang, geucabot keubeurkahan dan nikmat Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ureuëng laén lewat rot nanggroe geutanyoe geucabot nikmat dan kasih sayang Allah. Wa imma, dan adapun asoe nanggroe, ureuëng lam rumoh geutanyoe tinggai seumayang, rot teuh beureukat raseuki. Panik geutanyoe udeb, tamita raseuki tapi hana beureukat. Saboh teuk riwayat. Nabi Allah Sulaiman berdialog dengan binatang. Phon-phon geumeurumpok dengan kucing. "Cing, dengan apa kau mensyukuri nikmat Allah?" Ijaweueb lé mi, "Alhamdulillah, lôn geuciptakan lé Allah sebagai kucing dan tidak diciptakan sebagai babi." Geujak bak babi, "Bi, bahasa Aceh peue babi?" "Bui." "Dengan apa kau mensyukuri nikmat Allah?" Iseuôt lé bui, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai babi dan tidak diciptakan sebagai anjing." Geujak bak anjing, "Jing, bahasa Aceh peue?" "Beudôi." "Asèe, bagaimana kau cara mensyukuri nikmat Allah?" Iseuôt lé asèe, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan akan orang-orang yang meninggalkan salat." Cok kesimpulan laju, kana jawaban. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mugreb. Lewat asèe saboh, ureuëng saboh. Bak jaroe na aneuk batèe. Dan aneuk batèe nyan harus tarôm. Ateueh soe nyang harus tarôm? Halo? Aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan sebagai orang-orang yang meninggalkan salat lima waktu. Ateueh soe aneuk batèe nyan tarôm? Jeulaih. Maka geukheun, meunyoe gata peuleueh kaôi, meukaôi bak iek bui, jeuet theun bak seurayong ureuëng hana seumayang. Nyan ban ibarat. Teuma Teungku kuéh ngon bui sabe Teungku, kon bui, ureuëng. Maka, hai, peugah bak droeneuh. Keutika watèe meunan, asèe lam saboh gampông, kok le asèe miseue, kok le asèe. Asèe hinoe lam gampông nyoe 1000 boh asèe. Bui 1000 boh. Wab asèe ngon bui nyan ék gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Seudangkan bui nyan adalah najis mughallazah, najis nyang geuberatkan. Meunyoe teupèh ngon geutanyoe payah sama tuboh jih. Tapi wab wék-wék jih teungoh ing, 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 ngon rata lungkiek. Ha? Ék gadôh nikmat Allah? Han! Meunyoe tapeugah gadôh nikmat Allah, ureuëng takingon bui ngon asèe lam keubon. Kupi, maken le bui ngon asèe lam keubon, bibinoe hai raya kupi. Ureuëng berastagi, ha? Bui ngon asèe lam peue? Lam keubon. Ipeugah lé ureuëng peugah, tanyoe hana tajak. Meunyoe jisiram ngon iek bui ngon iek asèe boh kol, bubé raya jeuet. Ka nyo? Ék bui ngon ék asèe meunyoe isiram, meunyoe ipeugöt pupuk-pupuk kol, bungong kol, bubé raya jeuet teungkôi kol. Berarti hana jeuet keu penyebab asèe ngon bui nyoe gadôh nikmat dan kasih sayang Allah. Han gadôh penyebab. Ureuëng peulara asèe rumoh han gadôh penyebab nikmat gadôh kasih sayang Allah. Teuma han geubeudôh malaikat, ék nan sagai. Ha. Sidroe ureuëng lam gampông hana seumayang, ék gadôh nikmat kasih sayang Allah? Gadôh. Pakon? Keuzaliman nyang na bak jih berakibat keu seuluruh asoe nanggroe nyoe. Nyang keujeuet ilong hana susah keu awak maén chip nyan, jimaén laju. Sabab wab droe keudroe uroe nyoe. I geutanyoe beungéh teuka aneuk imaén judi. I geutanyoe rumoh hantom peunah na seumayang. Hah? Aneuk tuh uroe malam tai seumayang. Hana payah brat-brat that cara didik aneuk. Seumbahyang neuk. Bagaimana cara membangunkan anak-anakmu ketika subuh? Seorang murid bertanya kepada Syekh, "Guru, kiban cara peugah aneuk miet bak watée suboh?" Geuseuôt lé gurée dengan pertanyaan lagi dan sebagai satu jawaban. "Bagaimana kau membangunkan anak-anakmu ketika terjadi gempa, sedangkan anakmu di dalam bangunan tersebut?" Geujaweueb lé murid, "Lôn peugah, gak bangun dia, gak bangun. Kupaksakan dia bangun, gak bangun juga. Hai tem beudôh, kutarik dia keluar. Kalau dia gak mau, apa namanya, kujambak dia, kutarik. Pokoknya kupaksakan untuk keluar." Mengapa? Supaya reruntuhan bangunan itu tidak jatuh ateueh jih. Hareuet ateueh jih. Supaya tidak tertimbun dengan runtuhan bangunan tersebut, maka kupaksakan dia tarik. Rhot ie mata lôn, lôn weueh lam bangunan nyan aneuk lôn, sedangkan lôn seulamat i luwa. Begitupun juga kau bangunkan anak-anakmu ketika subuh. Beda na. Anda jeuet meutuah. Beda. Beda. Hana payah meunan. Hei, beudôh. Nyang keujeuet areh hidayah ka beutôi nyan. Peumpôi jak. Suboh, suboh, suboh. Jak telepon. Jak keudua. Suboh, suboh. Ijak ngeulée. Hei, klo nyoe, suboh. Ijak nyang keupeuet iba droe, bum, ibeusôk ie. Peugah aneuk, hana meu'oh saoh bidayah. Iseuet ie aneuk nyoe. Kon dayah hana meu'oh saoh, tatanyong bak aneuk nyoe, na meu'oh kah yak? Nam goe areh kah yak beugöt. Udah deuh brum, tiep uroe lam kana aneuk nyoe. Ie aneuk gob siribée droe aneuk miet lam dayah, hantom keunong ie pih jeuet aneuk nyoe. Aneuk geutanyoe cit hana meu'oh saoh. Peugah teuk, tajok u dayah hana modal. Iteuk-teuk ie aneuk geutanyoe. Lapan boh kasô dapat sikureueng boh bulut. Ka meunan? Hana meu'oh saoh pih. Dayah teungku hana modal sagai BO pih. Iga inong na laén dayah, na lôn beuet sabab. Phon-phon geujak meunoe. Teungku, suboh. Ka suboh teungku. Jak lom. Tri, tri, tri bak wie. Ka suboh. Hana cit. Hai, suboh. Boleh. Barô troh gurée. Gurée. Gang, hana ibeudôh lom, lumboi nam. Ka beudeh. Ko jimoh, gurée. Suak geuba ie, bum, geuteuet. Puwoe rumoh lapor. Lôn geuteuet ie lah ya. Bèk kajak beuet lé keudeh. Nyan ka beutôi. Siribée droe aneuk gob lam dayah butu, tapi meusaboh hana keunong teuk ie. Pih jeuet aneuk geutanyoe tiep uroe lam kanan. Nyan payah tajaweueb keudroe teuh. Nyai rumoh dok deungon ureueng. Hai. Droeneuh ureueng inong linto na wajéb neupeugah seumayang suboh? Hana wajéb. Droeneuh ureueng agam na wajéb neupeugah peurumoh neuh? Nyan barô wajéb. Beudôh. Ah, jendela meunang deuhah, ka beudôh. Pura jendela, pura pintoe. Beudôh, beudôh. Hana, bang, neubeudôh, tuboh. Neubeudôh. Seumayang juga. Neubeudôh. Ka seumayang laju. Intan teuma syeuruga ka tamong kah ilée-ilée dikeue kah tu. Meunan hana beudôh-beudôh. Lam doa. Seumayang, "Ya Allah, ya Tuhanku. Ilôn seb cinta, seb sayang keu suami, bèk ilée glak keu meucinta keu lôn habéh keu, ya Allah. Nabi, ya Allah, beudôh seumayang tuboh meudapat lam syeuruga." Geubleuk na mata, sayang cit keu kèe mantong. Geubleuk, sayang cit keu droe mantong. Ah, ya Allah, Tuhanku sayang dah. Watèe lheueh seumayang kan, neucom bak droe. Neucom bak droe. Mudah-mudahan jeuet kata syeuruga, that-that tacom suami, nyan raya. Hai suami droe, peue pakon teuma? Ya. Apa salah? Nyan teungoh-teungoh dosa. Bak tabina ureueng beudôh na sikok hai. Ka. Pakon lé geutanyoe siuroe simalam seumayang lima watèe leubot, nan deukon. Halo. Seumbahyang sabe-sabe na tapeubuet, tapi meuri brat. Kusala. Hi beu-o nan deukon. Karena lam seumayang hana tapeulihara. Nyang meukruh-meukruh hantom tajaga. Allahu Akbar, teungoh seumayang. Mata keudeh. Keudeh. Tangieng lé jijak meujaweueb. Apa lé jak meujaweueb? Ngieng jak jaweueb keudroe. Teungoh seumayang. Allahu Akbar. Teungoh seumayang peupah-pah bajée, peupah ija keudroe. Na nyang seumayang meunoe ureueng. Peue tapujoe-pujoe ija nyan. Alèh nyan beudôh teungoh seumayang. Alèh nyan hana meuteupeu-teupeu pih buet. Buet nyang tapeubuet nyang meukruh lam seumayang, buet beunci Allah. Keutika tapeubuet nyan beukeukalan sabe-sabe lam seumayang, akhirnya seumayang nyan hana rasa tamiliki, hana rasa galak. Nyan ban jih. Nyang keujeuet lam seumayang padum blaih boh rukon? 13. Na deungoe nilai? Nyoe mantong mangat upeugah nyoe ceurita nyoe gohlom habéh. Gohlom habéh ceurita. Masalah kheun gasée ureueng seumayang kan jih hana masalah kan? Gak hana meu'oh-meu'oh ngon ureueng meu'oh gabe gabu. Awak hana seumayang di dalam tu. Ha. Rukon seumayang 13 boh. Peurtama, dua beurdiri, lhèe teukeubi peufatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua sujud, 12 tahiyat akhir, 10 meuhasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tamam teurtib jina. Niet. Kiban keu niet? Kasad, ta'arad, ta'yin. Ka. Dan barô itamong lam seubeuna niet beuteurlintas 13 boh rukon. Allahu Akbar, beuteubayang 13 boh rukon. Han teubayang ban 13 boh, teuwakilkan limong boh, nam boh ka jeuet. Hai, lôn nak tanyong bak droeneuh. Keutika lé geutanyoe na peureunah tajak u Banda Aceh, ék teubayang, ék teuingat teuh tatu'oh kota Banda Aceh nyan, watée tanyong igob? Na peureunah tajak u Banda Aceh? Kiban Banda Aceh nyan? Tatu'oh ceurita bak ureueng? Tatu'oh. Hideh monumen tsunami, hideh ini, hideh itu. Tatu'oh pakon? Kareuna na tajak. Ka. Rumoh droeneuh na lôn tu'oh ilôn? Hana. Rumoh lôn na tu'oh droeneuh? WC lôn na tupat? WC droeneuh na tupat? Nyang tupat WC, nyang tupat kama, nyang tupat dapu soe? Droe teuh. Karena kita pernah terlibat di dalam masalah itu. Ka nyo? Ka. Nyang turi rukon 13 soe? Ureueng seumayang han gohlom. Na ureueng seumayang hana turi rukon 13. Taklid, ikut-ikutan. Soe nyang turi rukon seumayang? Ya, ureueng jak kuin aki di balée nyoe. Ya, baru beutôi. Ureueng jak beuet, meunyoe hana beuet, hana deuh hana nyan. Kita terlibat dalam belajar. Nyoe rukuk, nyoe i'tidal, nyoe sujud, nyoe ini, nyoe itu. Muphom, pakon? Karena na dalam kasus nyan. Na terlibat deungon nyan. Maka rumoh lôn hana tu'oh droeneuh. Nyang lôn tu'oh lôn. Maka mustahil ureueng hana beuet sah seumayang. Niet han sah, titik. Innamal a'malu binniyat. Hanya saja niat itu menyertai dengan perbuatan. Hanya saja perbuatan itu disertai dengan niat. Allahu Akbar. Ka. Terlintas laju 13 boh rukon, crap, teubayang. Pakon deuh ata nyan? Karena na tabeuet. Meunyoe hana tabeuet, hana deuh, tanyong, kiban Teungku? Kiban Teungku tanyong, kiban niet Teungku? Allah. Allah. Allahu Akbar. Ka panyang bar, ka beudeuh. Thèk mangat laju na. Allahu Akbar. Kamoe terlintas ju 13 boh rukon. Ka hana 13 boh rukon, peuet rukon ka jeuet. Dang, rukuk, sujud, duek. Ka beureh. Hana hék-hék deuh meunyoe na iéleumé. Mudah that-that. Nyang keujeuet balée nyoe teumpat beugadôh bangai. Ban ka gadôh bangai ka hana lé. Balée nyoe teumpat beucarông. Ban ka carông gadôh bangai. Meunyoe geutanyoe mantong na bangai, han lahé. Beutôi. Han lahé carông. Maka balée nyoe teumpat peugadôh bangai untuk menuju carông. Keutika carông ka gadôh bangai. Ka, tawoe lom keunoe. Ka. Nyang keu seulanjutnya, bék tapeugah teurinci masalah seumayang lam ceurita bunoe lom. Kon ka? Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan akan orang-orang yang meninggalkan salat lima, akan salat. Kemudian dalam saboh referensi yang lain, ketika dalam laut raya, lam laut raya nyan ubena barang beukal ka geuba eksodus lah. Ya, lam saboh ceurita nyan dalam kitab geutuléh. Kemudian ubena barang-barang bawaan asoe kapai, peunumpang kapai ka jiék bandum. Gajah, leumo, kaméng, keubiri, ka keunan bandum-bandum. Ya, eksodus, nanggroe ka banjir, nanggroe ka musibah. Jadi bak watée lheueh nyan, bak teungoh laôt karab karam kapai. Bak teungoh laôt karab karam kapai. Bak watée karab karam kapai, ikheun lé nahkoda kapai, "Nyoe geutanyoe beupeureulée troh u deurmaga keudeh, ya ka barang teuntée, ié karab itamong lam kapai. Ubena barang bawaan payah rhom keudeh lam laôt." Nyang peurtama sekali gajah ilée payah rhom keudeh lam laôt. Ikheun lé po gajah, "Hai, bék rhom-rhom gajah lôn laôt, kubayeue bunoe. Ureuëng meunyoe seurakah keu hareuta lôn peugah bak droeneuh, meunyoe tamak keu hareuta, nyan teungoh lagée nyan teutab mantong beutheun hareuta." La ilaha illallah. Geupeuratéb. Ayak, tanoh beuladeh ka jok keu adék keumah. Alheuh nyan toko jih, mantong teuingat toko ngon tanoh, ureuëng karab maté. Ureuëng teungoh hubbud dunia, karena cinta kepada dunia, hareuta nyoe seb galak geuh. Ka. Hanjeuet, gajah lôn hanjeuet pinah. Kemudian ikheun lé po gajah, "Eh, leumo jih tiek lam laôt keudeh." Ikheun lé po leumo, "Hanjeuet. Hanjeuet leumo lôn, na kubayeue." "Eh, pat kaméng, kaméng yue tiek lam laôt." Ikheun lé po kaméng, "Hanjeuet kaméng." "Eh, pat leumo, manok." Sang ka brat manok watée meunan, ka phui gajah. Kareuna ka panik. Ikheun lé po manok, "Hai, hanjeuet, pakon?" "Eh, pat gapeuh tiek lam laôt." Watée meunan ka geuhon gapeuh. Hana gapeuh, gapeuh, gapeuh tiek lam laôt keudeh. Keupeue ka itiek gapeuh, bandum-bandum peutheun hareuta, peutheun droe. Nyang karab karam hana teumike, rab maté hana teumike. Nyang peunteng hareuta peutheun. Akhé jih bak ulée kapai meusu asée, ang ing, ang ing, ang ing, ang ing, ing, lé meusu asée. Watée jiklik asée meuzikir. Subhanallah, subhanallah, dia tadeungoe keunoe nyoe, ang ing, ang ing, ang ing, that gabu asée nyan. Ikheun lé nahkoda kapai, kacok asée karom lam laôt keudeh. Teungoh panik keunoe nyoe, teungoh meusu jih. Geubeudôh syekh, putah. Yak tiek asée lam laôt. Bandum makhluk Allah nyang na di ateueh kapai nyoe mulia bandum. Hana nyang hina. Bak mata kah, sabab keu mata kah hana yue mata gob. Geutanyoe aneuk droe dak meukeurukée, dak meuék mata, teutap gron aneuk teuh. Hah? Lagak aneuk teuh. Aneuk gob cukôp tari hana hi teurak lagak mata teuh. Maka meunyoe ureuëng agam mantong tari peurumoh bak mata geuh, best. Tapi watée geungieng peurumoh droe hana meu'oh-'oh lé mantong tari ureuëng inong gob, meunoe bèk peugah. Ka. Jadi watée meunan kheun di Aisyah, "Puta, kaneuk tiek asée lam laôt. Meusaboh makhluk Allah hanjeuet tiek." Teuma watée lagée nyoe peureulée beuseulamat, soe harôh tatiek? Ureuëng hana seumayang. Teuingat lé nahkoda kapai, "Pap ku, berarti droe ku lé payah kugroe." Tanyoe kupeugah bak droeneuh Teungku kan, keu gob sigalak tauku padeh. Hana beureh sipulah, hana beureh sipuléh nyan, hana. Sineuk keu gob peuet hantom peureunah tamuhasabah, introspeksi. Hana beureh geusyik, hana beureh Teungku Imum, geusyik hana beureh, Teungku Imum hana beureh, keupeula lorong hana beureh, sapeue hana beureh, nyang na beureh syik lôn, tapi hana bak pakèk. Beureh hana bak pakèk. Bak WC tu jaga ék hana beureh. Ih, tanyoe sikrek akai deh. Program gob bandum salah ureuëng bak tanyoe beureh. Ileumèe han sapeue tan salah ada gob dum. Peugah bak droeneuh. Ureuëng nyang ka lheueh vaksin hanjeuet toto. Meunyoe keunong reuôh meunajih. Mumang. Mumang gurée. Cina ipajoh bui. Kon muvaksin bui ipajoh. Cina kaphi. Ipajoh bui, meunyoe meurumpok tupèh i Medan Mall ideh ngon Cina, na payah tamak. Peue ngon Cina tupèh, peue ngon bui. Bèk rabok, yak beuet. Peugah gob, peugah geutanyoe. Ha. Geutanyoe galak-galak that tapeugah haba. Ka keuh mumang pani masalah akibat dan penyebab, lôn hana cerita nyoe. Ya kan? Ha, nyang peureulée tapeugah, bék gara-gara nyan kadang-kadang karang aju cerita. Peugah, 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 peugah. Ban ka keunong suntik, ban ka keunong ka itamong rabeuh hanjeuet teupéh-teupéh, najih, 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 bék teupéh. Kan ngon bui teupéh ngon ureuëng hai bangai. Ngon ureuëng teupéh. Meunyoe seandai jih teupéh ngon ureuëng, meunyoe seandai jih hanjeuet teupéh ngon ureuëng nyan, lam pruet na ék mana? Na ék. Na ék lam pruet. Keutika na ék lam pruet taneuk seumayang, na sah? Alah, mak, sah. Apa cit teuma? Bék na reuncana taneuk seumayang operasi pruet lé sungké ék. Bék salah. Halo. Bék meunan cara bangai geutanyoe. Maka jak beuet. Tanyong bak ureuëng na muphom. Ha, teupéh, teupéh. Nyoe saboh teuk. KB padum macam? KB. Ilôn hana kupeugah efek. Nyang kupeugah huköm ilée, KB padum macam? Na nyang spiral, na nyang suntik, na nyang implan. Saboh teuk hana kuteupeu sabab hana pernah kejadian maklum. Pil, pil, peuet boh. Ureuëng droe teupeu sabab droe na. Dia hana pernah kejadian bukan? Andro bukan? Ka. Di antara KB nyan toh nyang leubeh nyaman. Nyang leubeh terjaga secara syariah. Oh, secara syariah, nyang leubeh terjaga, leubeh sehat. Baik datang bulan leubeh sehat, nyan keuh nyang geukheun deungon spiral. Itanyoe tapeugah teuk, nyan meusangkon iék di teutoh teungku. Alah, hai bangai. Meusangkon iék di teutoh teungku. Han, ijih spiral nyan, watée jilôb keudeh lam rahim, watée taphéng tapeuduek lagée aneuëk miet tapeuduek tapuphéng na, nyan peugah beuet jih. Ha, watée tapuphéng aneuëk miet, siap ban tapuphéng. Ubé meuteumé ngon aleuëk, nyang keuh nyan nyang lahé. Nyang i dalam hana payah rhah deh. Nyan ban jih, bék rabok. Ha? Cuman teungku meunyoe implan teungku puam mantong peuduek. Watée maté na payah seutôt teungku, hana meuho lé. Blah dek tuboh seutôt implan nyan. Barang suci nyang itamong lam tuboh. Meunyoe akibat nyoe, akibat jih. Nyang keujeuet nyang peureulée tapeugah bunoe, apabila penyebab nyang haram itamong lam tuboh, fannaru aula bih. Meunan tura. Jadi bék panyang that cerita. Jak beuet bék sampai sesat. Sesat paham tu. Sesat muphom. Roh mupeugah haba tiek krek tebu. Lagée contoh lom lôn peugah bak droeneuh. Contoh roh muwét-wét kan na? Roh muwét-wét. Pam mupok moto bayu awak inoe. Ka mupok moto ka. Ih, biklik. Ih, biklik teungoh malam. Kan ka? Kai klik. Neucok lôn. Neucok lôn, neujak puwoe keunoe meulasah blang. Lepon awak meulasah blang. Keuchik? Ya cok masyarakat ideh droeneuh. Beudoh keuchik ngon nyak wa yak peusijuek, yak peusijuek jih keudeh. Sabab roh muwét-wét. Hai. Roh hana muwét-wét. Roh nyang gét geupeuduek lé Allah bak teumpat nyang mulia. Roh nyang brok geutupet ideh bak punggong bumoe. Hana muwét-wét roh. Hana muwét-wét. Teuma nyang muwét-wét nyan soe teungku? Iblih nyang imanoe ngon darah. Maté teungoh sama limong, mupok moto. Kai manoe ngon darah. Insya Allah. Beleh, Iblih na iteupeue asoe até nyoe? Hana iteupeue. Rahasia asoe até geutanyoe gohlom taungkap ka bak ureuëng hana iteupeue. Nyang teupeue asoe até droe teuh dan Allah. Teuma pakon lé Iblih meukaru geutanyoe, roh tapeugah. Miseue beungéh teuh ureuëng lam até hana tapeugah. Aman. Keutika meulôn peugah, "Bang, ilôn hana beureh, nyang meunoe, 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 meunoe." Ilôn lé Iblih, "Oh, ka beureh." Nyang keuhina ipeukaru teuh. Ipeukaru icah, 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 ipeupaké ureuëng mita ngon. Asoe até hana iteupeue lé Iblih. Asoe lam aneuëk até hana iteupeue lé Iblih. Nyang keujeuet dalam saboh roh tidak pernah bersama, dalam satu jasad tidak pernah berkumpul dua roh. Nyang saboh teuk puta, Iblih. Beudôh jak cok roh. Jak cok roh, beudôh cok-cok. Akrus seumangat, baya putéh. Nyang gét kawoe bak gét, nyang brok kawoe bak brok, kru seumangat, kru seumangat. Cek, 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 itamong, brak, brek, brak, brek, brak, brek, itamong. Geubungkôh lé ija, geupasoe lam ceurana, blup, geujeulok. Geuék moto, geupeusijok jalan, song, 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 sijok jalan. Song, biasa juga geuék moto, geupuwoe keunoe, troh keunoe meulasah blang, troh keunoe meulasah blang keunoe, teungoh malam, iteubiet, prek, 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 roh ka iteubiet. Kon nyan burông punjot ka neupuwoe rumoh. Burông punjot ka neupuwoe rumoh nyan. Peue neujak cok nyang kon-kon? Ka syirik, ka murtad. Jak beuet. Hana ilôn nunggu geubeudeh nunggu. Hai, ureuëng meukaui, saboh teuk. Ureuëng meunadar, miseue watée ka nyoe sinyak droe ka puléh, tapi nyoe payah khanduri keu aneuk yatim 10 droe. Ka ilée, ibeuraleh keu aneuk yatim lé 10 droe. Khanduri keu aneuk yatim 10 droe. Tapi, kaméng beuidam. Nyang keurat nan jeuet keu ridah teuh. Bak tapi na. Kaméng beuidam, igoe-igoe beuidam, bak tacok. Nyan keuh inan rhot keu syarat. Rhot keu syarat nyang keuh inan. Maka, tawoe lom keudeh lam ceurita bunoe. Geukheun lé Syekh, "Hanjeuet tiek asèe lam laôt, pakon? Jih mulia cit. Makhluk Allah na manfaat cit. Salah saboh tukang lét pancuri. Meunyoe kah pancuri, dilét jih." Teuingat lé nakhoda kapai, berarti droe ku ilée geutiek lam laôt na. Ha. Buka, lôn neuk tanyong bak droeneuh, peue sabab ureuëng hana seumayang neutiek lam laôt ketimbang asèe? Pat mulia asèe? Ka ngieng teuh. Asèe. Asèe poh 8, poh 8 mugreb tayue jaga barang, méuh saboh kôm tayue jaga. Ataupun tayue jaga harta teuh. Sampai singoh beungoh harta tinggai asèe-asèe mantong bak iduek. Meunyoe harta tayue jaga bak ureuëng hana seumayang, ureuëng-ureuëng gadôh, oh, harta-harta gadôh, oh nyoe, berarti lôn kugroe laôt, bèk ka groe, ka taubat. Hana hebat tanyoe, hana mulia tanyoe, hana seumayang. Nyang keujeuet uroe nyoe, cara peugöt nanggroe mulai dari kita sendiri. Dari keluarga kita sendiri. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan jaga keluarga droe daripada apui neraka. Aqimis shalah. Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nyan ban teungku-teungku sekalian. Maka, uroe nyoe terjadi bencana dan malapetaka, asoe nanggroe nyoe zalim kepada Allah, hana sujud dan hana rukuk. Ka, sebagai penutup, biôk teuk umi dan ayah sekalian, karena awai taék bunoe, adak hana troh poh 12 that jeuet. Sabab le that thon ukeue hana peugah lé, sabab peugah keuchik mungkin lego keuchik, ya. Tangieng untuk menyana. Hai. Yang keselanjutnya, syurga Allah bri keupada geutanyoe kon kareuna ibadah nyang geutanyoe peubuet, tapi syurga geubri lé Allah tertulis di pintu syurga namamu dengan jalinan silaturahmi yang baik. Ka, saboh ceurita lôn peugah bak droeneuh. Geutanyoe bandum neuwoe lam syurga. Nabi Allah Adam geupeutreun keunoe u donya dikarenakan cinta dan kasih sayang. Walaupun hati, walaupun tuboh Nabi Adam ngon Siti Hawa jiôh, tetapi hati dekat. Nyang jeuet keu pertanyaan, kalau orang marah-marah, kenapa suaranya besar? Nyoe pat ureuëng nyang lôn beungéh. Pakon raya that su lôn. Watée kupeugah keu hana kadeungoe. Pakon raya that su ureuëng nyang tabeungéh i sampéng. Nan deukon. Karena hatinya telah menjauh, walaupun tuboh toe. Nabi Allah Adam geupeuteubiet dalam syurga lé Allah karena kesalahan droe geuh secara majaziah. Secara hakiki, secara yang sebenarnya para nabi itu maksum. Ka, geupeuteubiet Nabi Allah Adam lam syurga dengan cinta dan kasih sayang, ipeukaru lé Iblih. Dan Nabi Allah Adam hantom pernah geupeusalah Iblih. Dan bersama Nabi Allah Adam, geutanyoe dalam sulbi Nabi Allah Adam tateubiet lam syurga dengan secara berjamaah. Berbeda suku, bangsa, bahasa, itu bukan satu ukuran. Yang ternilai di mata Allah mereka yang beriman dan bertakwa. Dan ureuëng Jawa, ureuëng Batak, ureuëng Aceh, India, Malaysia, Indonesia, semuanya itu saudara di atas dua boh taloe nyang geuikat kalimah la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah wa ma ikhwanuka muslimin wal muslimat. Tanyoe hana peureulée bagi-bagi ngon ureuëng laén. Sabab syurga Allah berikan kepada orang-orang yang menjalin silaturahmi yang baik. Ibadah geutanyoe kon beutôi-beutôi that. Hana beutôi ibadah geutanyoe, macam lam rukuk sujud keu Allah. Tapi Allah nyang geuharapkan keupada geutanyoe, ka sayang keu ureuëng nyang lôn sayang. Ka sayang keu hamba lôn, ka jak jok beuet aneuëk keuh, ka sayang keu peurumoh, ka sayang keu teutangga, ka sayang keu mak, ka sayang keu ureuëng lingka. Nyan sagai nyang geuharapkan lé Allah, karena kita datang dari syurga dengan secara berjamaah. Ka. Saboh hideh di India, saboh teuk Nabi Allah Adam geupeuteubiet hinoe di nanggroe, nanggroe bu? Nanggroe Arab. Watée i nanggroe Arab nyan geupuwoe-woe, geupuwoe-woe, "Rabbana zalamna anfusana." Hantom peureunah lam doa nyan geupeusalah Iblih lé Nabi Adam. Uwab Iblih lôn teubiet lam neuraka, hana, tapi deungon keusalahan nyang gobnyan peubuet, hana geuikuti peurintah Allah. Karena geuseutôt cinta dan kasih sayang, meurumpoklah bak saboh bukét geupeunan deungon Bukét Jabal Rahmah, bukét kasih sayang. Nyang hinan geupeureumpok. Maka uroe nyoe geutanyoe taneuk tamong lam syeuruga bandum ka nyoe. Kon ngon ibadah, ngon kasih sayang dan silaturahmi. Saboh ceurita. Abu bin Hasyim. Nyoe sebagai penutup laju. Mata ka sayu bungong nungi. Abu bin Hasyim, gobnyan geuibadah tahajud, duha, cula calo geuibadah. Keutika lheueh geuibadah Abu bin Hasyim, bak simalam troh malaikat. Troh malaikat simalam hideh bak kulah geujak meuwudhu, geujak seumayang tahajud. Bak watée geujak seumayang tahajud, ban geungieng bajée putéh dari ateueh sampoe u yup. Teukeujot geuh. Meunyoe geutanyoe tangieng bajée putéh dari ateueh sampoe u yup, ho tajak? Beureutoh taplueng, ya. Kok biasa tu? Taki Abu bin Hasyim geujak geupeutoe. Nyang peutoe geupeutoe ju nyang bajée putéh nyan seuraya geubri saleuem, "Assalamualaikum." Jamé bri saleuem, kon po rumoh bri saleuem. Bék na reuncana bri saleuem po rumoh, "Assalamualaikum." Soe cit bri saleuem, jamé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Soe droeneuh? "Lôn malaikat." Geutugaskan lé Allah jak silaturahmi bak droeneuh. Geutanyong, "Bak jaroe peue teubai that?" "Buku." Lam buku nyan peue? Hamba-hamba pencinta Allah. Hamba-hamba yang dalam tulisan bak pintoe syurga. Abu bin Hasyim sangat optimis, sangat yakin, "Pasti ada namaku di dalam buku itu." Ya, bak meunan dayong. Ya kan? Pasti na nan lôn lam buku nyan. Geukheun lé Abu bin Hasyim, "Ci buka, ci buka ilée." Buka. Sap, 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 geubuka. Silembar demi silembar sampai selesai buku inoe teubai. "Abu, hana nan droe lam buku." "Han mungkin. Han mungkin hana lôn lam buku." Lagée ureuëng dawa lawét nyoe, "Han mungkin hana nan lôn geusyik bak BLT, droeneuh teungeut." Ah, gaya Abu bin Hasyim. Ya, dawa sabe, han mungkin. Neulop sigoe teuk, lop lom, sap, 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 geulop nyang keudua goe. Keudua kali hana cit. Hana Abu bin Hasyim. Han mungkin, lôn rukuk sujud na, tahajud na, duha na, dumpeue na, han mungkin. Neulop sigoe teuk, "Abu, kuat lop lé lôn." Hék geuh. Allah nyang yue lôn tukang tuléh, dan nan droen hana hinoe. Teuma pih jeuet lôn lop bunoe, lôn peuyakin tantang hana Allah mantong sayang keu droeneuh, rukuk sujud droeneuh göt. Pih jeuet hana nan lôn lam buku, lôn hireuen lôn. Seudangkan rukuk sujud lôn na, dumpeue na. Seupede Abu bin Hasyim, geupike ngon seumayang nyoe seb beureh laju ka. Akhé jih geuseuôt, "Droeneuh Abu bin Hasyim, pike droeneuh beutôi that ibadah, ibadah ka beutôi. Tapi reuncana tamong syeuruga ngon ibadah nyan." "Oh, hana Abu. Droeneuh kupeugah, kupeugah bak droeneuh Abu bin Hasyim keu malaikat. Droeneuh ngon teutangga hana peuduli. Kon beungéh, hana peuduli, cuek. Rhon pintoe geureubang, peuteubiet moto, tarék kaca, balap laju. Teutangga hana taniet nam, beuôk pih adak surah uroe nyoe. Aléh nyan peubuet peue nyang galak pula bak kayée, geudeh ôn kayée lam rumoh gob geudeh. Geunteut-geunteut ék-ék lam rumoh gob geudeh. Hah? Manok tapeuliara ideh bak aki limong gob. Kon lagée nyan surah Abu bin Hasyim, hana peuduli sagai. Hana peuduli sagai. Hana peuduli tetangga, tetangga tangieng wah deh gobnyan ibadah, ibadah sakét geutanyoe hana mupaka, bi weueh geudeh. Ét nan sagai nan gata Abu bin Hasyim hana meutuléh bak pintoe syeuruga. Wa imma, teungku, teungku, teungku. Wa imma tacok pageue tapeuiseuk ceue, tapeugöt pageue. Tapeugöt pageue tapeuiseuk ceue. Sijeungkai tacok tanoh gob akan geugantung lé Allah bak uroe kiamat sampoe tujoh lapéh bumoe. Cok lieh. Tujoh lapéh bumoe geugantung. Seumoga bék meurumpok ngon ureuëng-ureuëng cok tanoh gob. Hai, tapula bak kayée ubena ipeurului gampông lampôh gob, desya teuh. Reuncana neuk tamong syeuruga ngon? Zalém. Tapeuweueh até ureuëng laén, zalém. Nyan. Ka lheueh jipeugöt lueng, ha? Ka lheueh jipeugöt lueng lé peumeurintah. Ka lheueh tapeugöt, beudôh geutanyoe ubena broh lam lueng tarôn. Beungéh teuk siat-at banjir. Geuchik peue geuduek. Ka geuchik peue geuduek. Pakon geujak rhon ie lam, pakon geujak rhon lam göt keunoe. Beudôh geuchik geujak rhon lam göt. Dua peuet droe geuh rhon. Ka lheueh geupeugöt, ka göt lé geutanyoe tinggai peugleh. Keutika lé geutanyoe tatiek sampah, keutika lé geutanyoe tatiek kotoran pampers lam lueng, akhé jih sumbat dan jih ie lam rumoh gob, reuncana neuk tamong syeuruga. Hana nan geutanyoe meutuléh bak pintoe syeuruga. Aléh peulara bungong hana siram. Peulara manok hana bi eumpeuen. Khauri mulod keu Rasulullah. Aléh nyan peulara kaméng jak keureubeuen teungku. Jak keureubeuen. Jak keureubeuen peulara kaméng. Peulara kaméng, peulara leumo. Ubena ôn ubé göt, iceugöt lé leumo geutanyoe. Iceugöt lé kaméng geutanyoe, iceugöt geurubak geurubuk, geurubak geurubuk. Aléh nyan koh teuh takue, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brat-brat mantong. Hana ilôn keundaraan singoh uroe kiamat. Uroe kiamat meutaék di ateueh leumo nyan. Ka taék di leumo tapék mata. Hu apui neuraka. Bru, bru, apui neuraka. Tapék, nah, hanjeuet tableuet, ya, that-that apui neuraka. Ban tableuet, leumo blah déh, tanyoe mantong blah noe. Tatanyong teuk pih jeuet blah noe, leumo gob. Rayeuk leumo ngon ôn ubé gob jameun. Nyang keu jeuet neumita péng beubeutôi, neujak bloe mantong. Bék neupeulara meunyoe model-model tanyoe peulara leumo. Tatamong lam lampôh gob mantong naleueng payah tapeugah lagée idin. Brat buet teungku, oh. Hai, dara barô ka lheueh gob khitbah, ka lheueh gob jak taroh. Beudôh geutanyoe tacako teuk, item ngon geutanyoe. Tamong syeuruga teungku. Pungo gob gara-gara geutanyoe. Tamong syeuruga. Han. Abu bin Hasyim geuibadah jula jaloe geuh. Tapi lé gobnyan ngon teutangga hana peuduli sagai, hana weueh até teutangga sagai. Saboh teuk nyang seuréng teujadi, fenomena nyang teujadi lapangan uroe nyoe. Uroe nyoe ureuëng hana bagi harta warisan lom. Na nyang hana bagi harta warisan teungku. Ha? Padahai harta warisan geuyue bagi laju. Beudôh mak, bék ka bagi-bagi harta warisan ilée putôh syara. Hai ma! Droeneuh hana hak ateueh harta aneuk neuh. Droeneuh nyoe ureuëng teurimong warisan, meunyoe kon seupeureunam peureulée, meunurot peumbahagian. Droeneuh tukang teurimong bék neujak halang, dan hana hak neujak jok harta warisan nyan keu aneuk nyang neusayang. Sabab kon harta droeneuh, iji harta bak yah. Barô jeuet neutheun harta, harta tuha neuba bak ureuëng chik. Nyang hana bagi-bagi harta, kam don-don. Cocok that ngon aneuk agam. Heh, pat di Bireuen na keudè 20 boh. Heh, pat di Lhok na keudè 15 boh. Na neuheun 10 hektar. Alèh nyan na keubon lom 10 hektar. Hana bagi-bagi meuthon-thon ka. Ya cukôp le keujadian. Hana bagi meuthon-thon, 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 hana bagi. Ikheun lé adék inong, "Bak, neubagi harta." "Hanjeuet. Eunteuk paké kah eunteuk. Hana roh syara lé. Keupeue kubagi harta eunteuk peubloe lakoe keuh?" Keupeue urusan lakoe gob? Harta jih tajok hai bangai. Kan payah teuka bangai hana bagi harta gob kan? Hai, bagi. Harta gob bagi. Ka keuh hana bagi-bagi. Lé aduen jak cok lé sewa keudè 10 boh Bireuen. Saboh pintoe 30 juta. Iék lé Fortuner, iék lé Pajero jih keudroe. Di adoe bak sigoe lampôh gob iduek. Aneuk-aneuk ureueng kaya. Harta ayah hina. Hana bagi, zalim. Reuncana tamong syeuruga. Ubena harta droe teuh, sewa droe teuh, ubena tacok. Hanya hana si jaga-jaga lah. Labo lé surat. Peugadôh lé surat inan. Ka lé gadôh, ka lé gadôh harta droe. An nyan kheun lom. Kheun lom, oh, nyan ka meuninggai, bak beuthon-beuthon harta ka meuthon-thon, meuthon-thon, ka meuninggai adoe saboh. Aleuh meuninggai adoe, ikeubah aneuk yatim. Ikeubah aneuk yatim. Aneuk yatim nyan hana teupeue-teupeue. Cukôp le keujadian uroe nyoe. Wajéb ék treun, lheueh kiban ék, lheueh kiban geutreun hom. Lheueh geugrôp jih lam kapai. Ha? Ék treun, ék treun, wajéb ék meuratéb. Subhanallah, subhanallah. Ah, saya peugah masalah ni, saya peugah masalah syeuruga. Dak, dak. Harta droe lam bayeue. Ha? Harta droe hana jok, hak gob hana jok lom. Ka. Aleuh nyan peugah teuk kiban yatim, ah, ikheun lé mawa. Ah, nyak, ikah na harta ayah keuh. Ikah wak gah meuninggai ayah harta keuh lôn bagi. Kajak bak apa kat nyan. Ijak lé manyak nyan, "Pa, ilôn na harta," geupeugah lé mawa, "Pak, mak nyak wa na harta," geupeugah lôn. "Pat harta?" "Na," geupeugah, "harta ayah." "Hai, ka patah tutu." Ka patah tutu, lé tutu peue hom patah. Nyang na patah beurasa tutu tablang. Tutu tablang patah. Ikah patah tutu keuh. Iwoe lé manyak bangai nyan. Tapeugah bangai jih lé, lé soe bangai hom tu. Nah, terus, kiban na harta ikah ibi lé apa keuh? Nyak wa hana harta, peugah patah tutu. Oh, ka beutôi patah tutu. Tutu rumoh jih keutamong lé, keutamong rumoh lôn tapi ikah. Ka hana bagi-bagi harta aneuk yatim nyan. Nyang keujeuet kan, hana treb umu teuka tarek pha dilée. Siat tajak meutumpom dilée inan. Balek-balek lé aneuk mata teuh. Umu barô 40 thon ka lé keurabot dilée, ka sakét dilée. Gob nyang bak sing geutanyoe nyang mumang. Harta gob. Hak gob. Lagée contoh pajoh eungkôt, akhlak Rasulullah meunyoe pajoh eungkôt meunoe. Nabi Muhammad pajoh eungkôt. Ha. Teungoh geucok. Meunyoe ulée hak gob. Soe hak? Hak mi. Geutanyoe meunyoe tajak keudè ulée nyoe seb mahai pulo. Sabab le that geuti na, nah. That tapajoh ulée, putéh ôk, deukeunan beurah lôn awai. Ka, geutanyoe ubena ulée tapajoh mandum, bandum-bandum tapajoh. Di mi klik. Tajok lah hak geutanyoe keu jih, hai pajoh. Binatang hana akai, hak geutanyoe hai pajoh ngku. Binatang hana akai, hak geutanyoe hai pajoh. Tajok, tabeulebot-lebot, lebot-lebot ngon eungkôt kan. Eungkôt teungoh nyan talebot, hai pajoh. Ah, iklik lom, hai pajoh. Ilakée ulée teungoh tapajoh, tuleueng teungoh tapajoh. Ah, puam na tipak. Paloe ka tipak kée pajoh takée lom. Ikheun lé mi kan. Ci tajok ulée pajoh. Ulée tapajoh nyan hak lôn. Mi nyang sendiri hai pajoh hak gob. Nyang hana akai. Lé ureuëng na akai, ilabon ata-ata gob mandum. Nyang keujeuet siat am kreuet-kreuet deuk pha tu. Tapajoh ulée eungkôt, kreuet ulée. Alheuh nyan iku eungkôt muloh, tuleueng hinan geupeuhuek, han huek geutanyoe. Tajam geutanyoe ngon mi. Han huek deuh. Nyan ban ureuëng. Ata gob talabo saja, labo. Labo bandum, ata adoe aduen labo aju, sabab geutanyoe raya tarieng deuh. Singoh watée meukeurok, "La ilaha illallah." Tanyong deuh, "Ho ka jih, ho ka adék, ho ka nyoe." Tanyong adék nyoe, adék jih. Baru nyoe ka ilée nyan kée. Hana ka peuleueh harta deuh. Hana pajoh harta adoe deuh. Meuthon-thon, meuthon-thon, meuthon-thon. Hana peue neujak meuratéb. Nyoe keuh nyoe wab, han tamong syeuruga keutika kita menzalimi hamba Allah. Saboh cuntoh, sidroe janda. Janda. Na aneuk saboh. Aneuk saboh. Saboh aneuk. Troh ureuëng, "Dek, ilôn kok cinta ku keu kah." "Padum cinta neubang?" "150%." "Oh kun, tinggi that goe, gob biasa 100. Lalu brat that goe, sayang brat that, cinta brat that keu kah." "Rot teuh tamong bang, rot pintoe." Phon teubiet rot pintoe, phon rot jeundela. Ho, rot teuh teubiet. "Bang, droeneuh silap. Neupike lôn matre that ureuëng. Lôn nyoe peugah bak droe hana payah neujak sayang keu lôn keudeh 150%. Hana galak. Ilôn nyang kumita ureuëng uroe nyoe isayang keu lôn 30% mantong. Adapun 70% teuk keu aneuk lôn. Ureueng inong nyang hana lé linto, han geumeukawen bagah-bagah sayang that keu aneuk, ikeutuk lé agam laén, nan teupeue. Geungieng lé, peue burông, peue ureueng, peue hantu, peue ureueng lé. Nyan peugah bak droeneuh. Han geumeukawen meunan kaho. Han geumeukawen lé. Geungieng. Hana payah nyang keujeuet ureueng inong meunyoe geuneuk cok até ureueng inong kamoe ureueng agam sép jeuet meuh. Até neuk cok até ureueng agam, meunyoe ureueng inong janda na aneuk yatim saboh, meunyoe tarima jih, kôb le ayah lam gampông. Apa deh? Kôb le ayah. Alah, aneuk meutuah, até ku ngieng kah sayang udah that. Tajok kueh, tajok péng, ngieng ima, mata teuh mai. Jaroe lé idong aneuk. Sabab dari mai. Ka ada julok-julok makanan-makanan, julok-julok. Nam tanya, meutuah nyoe baju kaya nyoe, ilong kutem jeuet yah kama. Nyanga en ka paléh nyan yah ke, meuti ke. Meunyan aneuk yatim hana tarima, kajak keudeh. Mata keudeh, keudeh, kajak aju. Keudeh, kajak aju. Itanyong lé aneuk nyan, "Man, pakon meunan droeneuh, kon ngieng tulông?" "Yo, takot kubi, kajak keudeh." Meunyoe aneuk yatim hana tarima, geupet mata hanjeuet ngieng, yo takot hana geubi. Yo takot geubi induk. Tapi meunyoe aneuk yatim tarima, that le awak sayang. Tet, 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 mak keupak nyak. I rumoh, nyang magun nyak, kirim saleuem lôn, dak beuh. Habéh saleuem dan mak nyan ibu keumai. Ya. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh, geutanyoe han, nyang keujeuet kamoe agam nyoe meutuoh cara cok até droeneuh. Phon-phon tanyong sinyak kiban, sehat. Nyang kareuet meulaju. Beugok-gok sinyak tajaga sinyak beugok-gok. Meunyoe galak keu droeneuh. Na neutéh teungku rak-rak kutéh, di beuo ku. Ya kan? Jaga sinyak beugöt. Supaya aneuk beujeuet beutaan, beualém, bini, bitu. Nyan ureueng inong ka gli laju. Gli beudôh bulée kok laju teuh peugah haba lé ngon bulée kok guda takengon cot bulée kok gobnyan. Ya, bak ipeugah göt, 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 ipeugah, sinyak ho kai beudôh, ka, kai jép kuliah sinyak, ka. Gadoh ngon sinyak. Lé ureueng inong nyan, berarti sayang. Teuh curhat ngon awak laén, ilong ai kupike ka abang nyan nan dukat. Sayang that keu sinyak lôn. Sabab awak sayang keu sinyak tantang kutem nyan. Bèk peuteh ilèe nyan burông. Bèk ilèe deungoe. Kon. I kamoe le akai, kalau kupeugah na sikureueng boh akai. Idroeneuh akai han sép. Nafsu le meunyoe göt meupeugah, göt deungoe. Na deungoe. Na, nyang keujeuet ureueng agam kan. Teudawa rumoh ureueng inong pujian beuleu. Watèe lé sôk bajèe syam, bajèe ukun. Tuwoe teuka awak laén teuingat dikeuhina rumoh. Mantan jok mirah dari ateueh sampai u yup. Teujak lam uroe tarék tantang tutong ni. Teutap teunang ni. Beuneupade. Nyang hana, siteungoh jeuem ka sijeuem ka kamoe ngut lagèe burông ikah. Hai pajak lé ngon droeneuh. Langsong beungèh. Nyang keujeuet ureueng nyoe pujian, ukun sép brat mamèh. Teuh gak meunyoe tawoe lé iboh, make up kali iboh peumutih inoe, kali iboh dumpu-dumpu, tatanyong teuk, hana tapeugah sapeue. Na putéh lom, putéh. Nyan habéh teunang. Di kamoe agam hana madang ada meunan, hana meudeungoe ada meunan. Bu ka teuntah. Ya, awak droeneuh. Nyang keujeuet kan, ureueng inong meunyoe hana ngon iman geumudeb, reuloh geuh. Soe nyang troh agam mandum, oh. Ka jeuet nyoe mantong. 5 buleuen ka ibalap lom. Hanya ka troh lé jibariah lom. Sabe-sabe ka keu ikheun keunoe nyoe. Hana, janda hana meu'oh taoh. Padahai kon. Nyang troh bagah that tapeucaya. Bèk, na deungoe. Kecuali troh lôn. Han jeuet pura-pura, pura. Boga. Tawoe lom keunoe. Jadi, nyang keuban hana peue jak peugah kon nyan. Donya mandum. Sigoe meunyoe ka isayang keu aneuk geutanyoe keu ureueng nyang tasayang, insya Allah tateurimong jih, ka nyoe. Meunyoe hana isayang keu ureueng nyang tasayang, han tateurimong, han tatueng. Ha, maka Allah geusayang keu ureueng nyang sayang keu hamba. Tangieng bungong teungoh meuzikir, meutasbeh keu Allah. Ha? Tacok takoh lé, teungoh tadong bak pisang na. Tu, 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 takak pisang. Bak pisang sakét rueng, keupeue ipoh-poh droe. Hai, ya meunan. Bungong lé tapula lam pasu baroesa na. Nyoe hana galak lé, hana siram-siram lé. Tiak sagai ilhab tamong di nyoe. Nyang ka hana pakai-pakai lé. Dahsyat. Jadi ketika zalim dengan hamba Allah, di situlah kita tidak akan tertulis nama di pintu syurga Allah. Maka uroe nyoe, budum ék beungéh lé geutanyoe, teutap jalin silaturahmi nyang baik. Contoh lom saboh teuk lôn peugah bak droeneuh, lam gampông beungéh deungon sidroe ureuëng. Kheun lom, nyoe kudam tujoh keuturonan, han kupeugah-peugah haba. Hukon. Beutôi nyan? Han peuti. Han beungéh, kareuna geutanyoe geuba lam syeuruga deungon cinta. Dan han meupisah cinta nyoe. Ka beungéh teuh. Saboh wing tangen, saboh bak honda, saboh bak honda. Blah deh, jak dari hinoe jak keudeh, dari deh jak keunoe. Oh, mata keudeh. Saya ka meurumpok lawan han kungieng. Syok. Ban honda jak keudeh ukeue, syok. Blah deh pi keudeh, ban honda jak ureuëng. Pam, mupok. Mangi. Ka mupok. Ha, keupeue ka mupok lôn ikah? Beungéh hana meupuléh keudeh. Tapi geupeurumpok ngon mupok meunan. Enggak. Alèh nyan na aneuk geupeurumpok lé Allah cinta nyoe ngon aneuk. Hah? Ngon keuturonan. Ka keuh lé aneuk ijak Malaysia jak mita péng, cula-cula mita péng hana meurumpok ideh Malaysia, péng hana peurumoh tan. Troh u gampông yah, sidroe ku hana mupat peurumoh, hana meu'oh-meu'oh, hana kiban cara. Ka mita lakoe, ka mita peurumoh keu ikah ngon geulang-geulang cuco. Hana yah, hai hék ku. Jakarta hana keuteumé, Medan hana keuteumé, peue cakap meurantau hana keuteumé, ni, Jawa-Jawa bangai meusaboh pih, ka Jawa bangai keu gob. Hana keuteumé wok-wok jalan saboh, hana keuteumé lôn. Teuma kiban cara, aneuk apa aku pih pat na saboh. Aneuk apa Dolah pih na apa aku na saboh. Oh, nyang keubek keunan. Hai yah, ilôn galak aku ngieng ira bumah nyan yah. Galak aku that-that jih ilôn. Teuma kiban cara bèk keunan, meunyoe keunan ka keuh kapreh maté kèe lé. Hana yah ilôn. Ilôn teutap keunan. Meunyoe hana neutem ngon jih, lôn hana kumeukawen. Nyang keubek. Rupanya dara barô nyan aneuk ureueng nyang tadam tujoh boh keuturonan. Di aneuk ka mumang ngon jih. Han tameukawen, igrob, icong bak pisang, bunoh diri. Hai, han tameukawen, ka keuh, ka keuh jeuet inong, tameujeuet-jeuet juga deh. Ka keuh meukawen jak ba ranup. Aleuh ba ranup ka meukawen ka troh keunan nyan. Ka sallallah, ka intat dara barô. Meunyoe takheun meunoe kan, baru jih dia tujoh boh keuturonan, ka peugah nyan malèe teuh. Nyang keujeuet geupeusapat cinta dan sayang geutanyoe, hideh bak saboh teumpat nyang teutap geutanyoe han meupisah. Meunan cit cinta geutanyoe keu Rasulullah, meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Rasulullah dengan memperbanyakkan selawat, insya Allah akan Allah pertemukan di dalam surganya. Meunyoe ka cinta, nyoe taneuk miet beuh. Droen deungoe mantong. Timoh lam dada, pomangan ayang, hana pat peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, tup tab tup tab tup tup. Su jantong meudub-dub, tup tab tup tab tup tup. Su jantong meudub-dub. Lom. Sabab galak. Uroe han teunang, malam han teungeut. Ka poh 12 kali ko. Teubayang, peue salah mata lôn peue? Teubayang-bayang wajah Arjuna, tayue jak u blang, ijak u lancôk, ijak meurumpok ngon si Mat Daud. Tup tab tup tab tup tup. Na Mat Daud inoe. Su jantong meudub-dub, tup tab tup tab tup tup. Su jantong meudub-dub. Lom kukheun. Suatu malam, sidroe kujak hari bayu, kupikir malam singoh meudatong. Aku pergi dari Bayu keunoe u Meunasah Blang untuk bertemu Adek Nur Aini. Nah, inoe, tunyok jaroe ku nak puwoe keudeh. Aku kendarain. Tapi kupuwoe ngon Honda Super John. Tren, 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 tren. Su Honda. Honda Super John. Tren, tren, tren. Kamera peugah ampôn. Su Honda Super John. Lom. Tapi sama-sama. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Ngelak kok dia meunan dah. Untuk menengok nenek di sana, ku kendarain. Tah malam, juki dagi dugi dagi duk. Neukheun laju hai. Ikei mantong kukheun. Dugi dagi dugi dagi duk, hatiku gembira. Meunyoe galak nyoe pasti jeuet ka nyoe. Boh até gadôh. Malèe ku. He, ka lôn seutôt. Maté ureueng droeneuh. Iték na. Leumo na. Jeuet teuh. Meunyoe galak pasti jeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Babe. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Bak ma keu kayue. Allahu akbaru kabira. Bèk malèe neukheun pahala. Wadduha wal laili idza saja. Soe peurunoe? Gurèe ka nyoe. Iték na. Soe bloe kaset? Ya. Nyang peureulèe lôn nak peugah na teupeue geutak raya nilai Teungku. Tantang dalam peugah meunoe nyang keujeuet bèk neucok-cok keusimpulan teungoh gob keuneuk gu dan teungoh. Nyang lôn neucok keusimpulan, jeuet aneuk miet nyoe jeuet tabaca doa iftitah, tatu'oh seumayang kareuna gurèe. Nyang tarek aki lakoe geutanyoe lam neuraka, gurèe. Gurèe, apabila lé geutanyoe beungèh teuh keu gurèe aneuk, nyoe peunyeubab jih akan reuloh masa depan aneuk geutanyoe. Ih, bèk beungèh-beungèh keu gurèe aneuk teuh. Aneuk teuh jok beuet keunoe, keu gurèe beungèh, keu teungku beungèh teuh, geutanyoe phon diet teungku. Nyan dai geupeugah peungumuman, nyoe nyak ka troh pèng minyeuk, pèng lampu. Nyoe ka peugah bak ayah keuh, 10 ribèe. Iwoe aneuk. Ayah, pu, nyoe pèng lampu 10 ribèe. I teungku nyan thôn nyang ka u likot kujok mantong 10 ribèe pèng lampu. Thôn likot, han tiep-tiep pèng, thôn u likot 10 ribèe. Mangat bèk kajak beuet lé keudeh. Kajak uroe mantong, bèk kajak malam. Meunyoe kujak uroe, uroe hana lampu sabab. Alah, ya gampang ai. Uroe hana lampu, malam na lampu sabab minyeuk lampu. Ha, kriet maté. Nya. Sabab teungku nyoe lôn peugah bak droeneuh tukang tarék geutanyoe dari neuraka. Seubeuna jih hak peurunoe aneuk tho. Droe teuh yah ngon mak, yah kon mak, yah. Yah pih gadôh ngon cit. Treng. Game nenek. Treng deh. Ka 50 lé, 70. Meunyoe tajok, meunyoe tajok 20 ribèe nyan tayue peukhém nek di rumoh, hehe, tapi beungoh game keudroe. Kupi tabloe. Ya. Oh, na. sibok deungon nyan puta nyoe. Nyoe asai ka meunoe, phon-phon meunoe ngon HP. Nyan ka puta meunoe. Droe lé puta. Droe lé puta. Han jeuet teuingat. Rencana tamong syeuruga. Maka, karena cinta geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, karena cinta dan kasih sayang. Semoga geutanyoe pada malam nyang berbahagia nyoe nyang tapeugah, miseue aneuk peugah le kra pih hana le nyang tameukra dalam kajian. Ha, karena meunoe teuh ka rayeuk-rayeuk ka tuha-tuha, beuna jeuet peugah haba agam, beuna jeuet grop-grop. Umu peuet ka 42, kon ka malée. Ha, meunyoe neungieng teungku nyang tem grop-grop lom, ka geugrop-grop, rukon grop lé 100 kilo ka beureutoh nyoe teuh. Jadi semoga bermanfaat. Kesimpulannya adalah cinta. Dan kesimpulan yang keselanjutnya, reuloh nanggroe tok gara-gara ureuëng tinggai seumayang. Han meutuléh nan geutanyoe bak pintoe syeuruga ketika kita memutuskan tali silaturahmi, leubeh-leubeh ngon mak ngon ayah teuh. Ma tuan nyan ma droe teuh. Hah? Ladôm ureuëng hantueng ma tuan. Hantueng sagai ma tuan, ka tuha sagai. Péng meunyoe meungalir ateueh mak dan kahi péng nyan geujeuet lakée bak geutanyoe, nyan harta beureukat. Jak laju jak mita rata lungkiek beureukat. Ék moto bak ulama, jak bak ulama, ziarah para ulama mita doa beureukat. Doa karamah itu adalah ada di orang tua kita. Nyang hana tateupeue, geuleueng jaroe neubi bahagian lôn, beuseunang aneuk lôn. Maka tataneuk jak pamit pada orang tua. Bék na pernah tapeugah hantom na péng. Karena ureuëng syiek geutanyoe hantom peugah, hantom pernah geupeugah hana péng. Ureuëng syiek geutanyoe sikureueng droe geutanyoe, 12 droe geutanyoe, ban 12 droe jeuet keu aneuk geupeujeuet. Jeuet keu ureuëng. Geutanyoe 12 droe geutanyoe, sidroe geuh nyan han geujeuet jak bak rumoh geutanyoe. Geungieng meulintée gée rimueng. Geungieng meulintée gée burông. Neutanyong tamong syeuruga? Ridallahu fi ridal walidain. Keridaan Allah ada pada keridaan orang tua, kemurkaan Allah juga ada pada kemurkaan dua orang tua. Maka, cari ridha orang tua, insya Allah kebahagiaan yang kita dapatkan, syurga akan Allah berikan. Intinya, tiga teuk lôn ulang, cinta akan meusapat geutanyoe lam syurga. Hidup dalam berjamaah, jangan pernah hidup dalam berkelompok. Lam gampông bék peugöt keulompok, peugöt lah jamaah, majelis taklim dan jamaah salat lima waktu. Insya Allah nanggroe akan göt. Amin ya rabbal alamin. Dan majelis taklim nyang ka na nyoe talakée bak Allah, aki geutanyoe beumeugrak sabe, bék gadoh tapike ureuëng laén, i gob hana ijak, lôn jak sabe. Kon geutanyoe kadang-kadang göt bak tapike gob hana göt. Kon gob hana göt bak tapike geutanyoe gob hana göt. Padahai ureuëng nyang teumike hana gob keu göt ka jeulaih nyan hana göt. Man peue tujuan geutanyoe, majlis nyoe beurayeuk sabe, beuudeb sabe, beuna roh geutanyoe dalam majlis ileumé agama nyoe. Nyang peukong gampông ureuëng asoe gampông nyoe, han mungken ureuëng bayu jak keunoe jak peugöt gampông. Cuman ureuëng bayu jak keunoe sagai, jak peugah keusimpulan nyang ka lheueh neupeulaku lam gampông. Ha, miseue keusimpulan hana göt lakée lam gampông, kupeugah malam nyoe. Miseue göt dan peubuet lam gampông malam nyoe beuet, peugah beuet. Jadi laén hana. Semoga bermanfaat. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu Islam itu bisa hidup, wa bil jahli mautul Islam. Dan dengan kebodohan penduduk negeri ini, Islam akan angkat kaki di bumi persada raya ini. Amin ya rabbal alamin. Watée ka ditunyok poh 12 lewat 10 minét. 2 jeuem siteungoh lôn peugah haba, kon pura-pura, bit-bit. Tapi ureuëng droen hana neuwoe. Dan malam nyoe, jempol meunoe lôn peuduek bak droeneuh. Meunyoe neujak ngieng teungku gron, hana gron. Tapi neusimak haba nyang lôn peugah. Miseue adak gron kutak pih, han kutem cit lé jinoe. Pakon? Karena istriku menunggu di sana. Adak hana-hana gron kutak that, tapi yang di sana tetap mengatakan diriku gron. Hana gron geutan gitu. Amin ya rabbal alamin. Billahi sabilil haq. Beuet jaroe ilée, bék lé beuet punggong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Ya Allah, jadikan jamaah dan perkumpulan kamoe sebagai jamaah yang Droeneuh ridhai. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe nyang lagée nyoe rupa, ya Allah, neupeusapat kamoe dalam syurga Droeneuh bersama junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neuistiqamahkan diri kamoe, ya Allah, dalam menuntut ilmu agama, ya Allah. Neupeuteutap hati kamoe dalam jalinan silaturahmi, ya Allah. Neujadikan aneuëk-aneuëk kamoe aneuëk nyang saleh, ya Allah, dan neujadikan suami kamoe sebagai imam nyang taat dan patuh terhadap Droeneuh, ya Allah. Dan neujadikan istri-istri kamoe, ya Allah, sebagai bidadari dalam syurga, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neujadikan gampông kamoe sebagai gampông baldatun thayyibatu.